nggak masalah. Oke, Katanya good morning. katanya mau cosplay. Nggak jadi. Nggak jadi ya. Oke, good morning, good afternoon, good evening, depending where you are. And yeah, welcome back to my live stream. And today, this live stream is going to be different. We're not talking about game. We're not playing games. In fact, we're gonna talk about actually we want to It- kayak ngobrol sedikit tentang review anime of 2020. And today I'm not alone. Gua ada Iyo. Halo Iyo. Hai, Halo, oke. Jangan tegang dong, jangan tegang nggak dong. tegang lah, nggak tegang. Nggak tegang. Nggak. As you can see here, I'm making a team maker anime of the year 2020, and yeah, I'm your host for today, Pet Gaming Music, and Iyo will become the co-host for today. Yeah, and there's Yoroshiku ne. yeah, okay. There's a 40 different anime we will discuss it, and we know there's more than 40. In fact, there's like a 60 or 70 anime aired this year, and we cannot talk all of them. We just want to talk like probably the most popular series this year. Dan pastinya ini anime ini biasanya yang gua pick ini adalah anime yang kebanyakan gua nonton, tapi ada 1-2 yang gua belum nonton. Dan mari kita jangan bahas basa-basi lagi. Langsung aja ke intinya. Oke. Without further ado, let's go into it. Let's go. Okay, so the first one is Agretsuko season 3. Lu punya Netflix gak, BTW? Kagak lah. Nggak punya Netflix ya, oke. Please. Ya, basically ini anime ini tayang di Netflix langsung 10 episode dalam satu hari. Jadi kalian bisa, buat kalian yang punya Netflix, gua rekomendasi Agretsuko. Karena apa? Lu nonton Agretsuko kan? Enggak. Nggak, Tapi belum pernah. gue tahu spoilernya. Tapi at least lu tahu kan kayak Agretsuko ini Ya. kayak apa ya? Kayak slice of life komedi tentang biasa budak korporat. Biasanya tentang itu. That's all. Sitcom. That is. Yeah, that's all that is. Ya, sebenarnya itu entertaining. Season 1 entertaining, season 2 it gets better. Season 3, like so far season 3 is the best, especially because of male character. The main male character Haida. That's the best boy for this year, I can guarantee it. Yeah, so Guaranteed katanya. yeah, I guarantee he's the best boy for this season. Yeah, best boy. Right? Gila men, kayak ending kayak episode berapa gitu. Kayak si ini Retsuko-nya ini yang depan ini dia kayak trauma. Trauma abis diserang sama haters gitu pakai pisau kan gila kan. Terus Haida itu nyelamatin. If I were ever that girl, like I will become his girlfriend, man. Yeah, straight away. Yeah, but to me, I will put it in the A tier. But how about you? Jalur ceritanya menarik. Terus apa? Grafiknya juga kayak ya hampir mirip kayak kartun sih. Yeah. Juga bisa bikin kayak keychain gitu, soal chibi gitu kan. Yes, it is. Komedinya juga dapet, enak sih sebenarnya itu. But actually, I don't actually want to recommend it to younger audience. Gua lebih prefernya kayak gua recommend ke orang yang lebih tua sih. But again, bukan lebih tuh, maksudnya udah kayak emang seleranya udah beda gitu. Iya. Karena mungkin jokesnya kalau gua rekomend kayak anak SMP SMA sih kurang dapet lah jokesnya. Jokesnya kurang dapet, men. By the way, gua anak SMA. Bapak, men. By the way, gua anak SMK loh. Okay. So, yeah, I prefer A rank, but how about you? Apa ya? Kalau dari rata-rata netizen sih beda juga ya. Beda, iya sih, lumayan berbeda sih. Kata gue sih B sih sebenarnya. B. Okay, I will put in B.
it's still a solid show, to be honest. I will recommend to you guys. So next one is Akudama Drive. You know, ini juga masih endingnya. Endingnya baru gue episode terakhir kayak 3 hari yang lalu kayaknya. Gue nonton ini. Kacau endingnya. Ya endingnya kayak ya everybody is dead basically. Hanya karena 2. Yes. Yes, and the ending is just like an open ending, you know, like it makes sense, but it's pretty anticlimactic. You know what I mean? But it's still a good show. It's still a good show. Like it's not Tapi bad at kesian all. juga sih sama ceweknya, nggak kenapa-napa terlibat gitu kan. Ya ceweknya oke lah. Yeah, that's the point. That's the point of this show, right? Like, and probably the saddest that is kayaknya justru kematian pertama itu ya, si brawler itu yang berotot. Sayangnya sih gue kurang, kalau soal set part itu kurang. It's not sad. It's not sad at all, to be honest. Kayak nggak sad banget kok menurut gue sih. Enggak, kalau gue udah kayak tahan gitu kok set part gitu, jadi susah nyampainya sekarang. Okay. But to me, like a lot of people say like kayak ini kayak sad gitu. Kayak menurut gue sih enggak sih. Menurut gue sih enggak. But yeah, the death is sad, but that's it gitu. Kayak tapi yang paling impactfulnya itu justru death dari main karakternya sih. Karena itu kayak bener-bener kayak the whole society like crumbling apart because of her death, man. Yeah. Dan jadi keinget dan dokternya jadiin meme mulu. Oh iya meme-nya itu. Dijadiin meme. I think I prefer B though. I prefer A. Really? Yeah. If it's become a meme, like because of the meme, like I don't know, man. Like maybe B. Yeah, maybe B is good. Like, Yes. But I'm not highly recommended. Like but it's good. Okay, yeah. I think orang-orang beda-beda gitu kan. Yeah. Gua kalau orang-orang kan kayak endingnya aneh gitu malah kritik mulu kan. Yeah. Bahkan kreatornya kayak diomelin mulu. Oh ini kita masih iya. Tapi kalau gua karena endingnya jadi aneh begitu ya, jadi lebih menarik malah lebih gitu. Lebih menarik kayaknya karena itu endingnya open ending, leave it to everybody interpretation gitu. Jadi kayak apa ya, kayak enak didiskusi karena open ending banyak. Iya itu. But again, as a show in general, like I guess B is already okay for me. Like I won't put it in an A. Yeah. But okay, it's a good series. Yeah, you definitely should check it out. And next one is BNA. It's Brand New Animal. Ya ini BNA. Ini juga tayang di Netflix juga, jadi kalian bisa tonton di Netflix. Ya karena this guy, ya ini Iyo bajakan melulu sih orangnya. Saya kan bajak laut. Hebat. Apa ya, kayak story-nya itu gampang diikutin sih. Basically nih si cewek ini tuh pengen kabur ke kota yang semuanya itu adalah kayak siluman gitu. Beastman. Jadi tuh kotanya itu bener-bener semua itu adalah kota siluman. Itu kayak kota percobaan lah buat pemerintah Jepang gitu, buat nampung orang-orang yang punya sindrom. Gue lupa namanya sindromnya, cuma ya sindromnya itu ngubah orang jadi siluman gitu. Nah, at first gue suka ini karena world buildingnya bagus. Ya, tapi kalau menurut gue ya ini story-nya simple aja gitu, kayak nggak rumit gitu. Jadi enak di follow buat apa ya, target audiensnya itu bisa anak-anak yang lebih muda gitu.
Action, Terus- superpower, fantasi ya pasti lah. Ya, fantasy. Lebih ke science fiction sih, kalau menurut gua lebih daripada fantasy. Action, ya, ini juga ada actionnya. Hmm. Terus Ceweknya main karakternya, beda-beda ya. ya, main karakternya juga oke Hmm. banget lah. Overall kayak apa ya? Kayak series itu tuh kayak bener-bener aman banget lah, kalau menurut gua, buat ditonton semua orang gitu. Dan kayak anime biasa main karakter kita tuh beda sendiri ya. Di sini main karakternya tuh nggak kayak Beastman lain, dia kakinya bisa cepet ya, tangannya bisa panjang. Nggak kayak Beastman lain yang hanya satu kemampuan gitu. Iya, itu dia. I don't mind if I put it. Terus juga endingnya juga entertaining juga sih. Cuma I would put it in B though. How about you? Nggak nonton jadi nggak bakal ikutan ngevote ya. Nggak bakal ikutan ngevote, oke. Okay. But overall, as an overall show, yeah, it's really good and entertaining. So next one is Darwin's Game. Actually, I dropped this series. Iya. Actually, I dropped this series straight away. Why? Baru episode 3 gue langsung drop. Tapi kelanjutannya makin bagus sih sebenarnya kelanjutannya. Katanya ya. Iya emang Gua makin denger, bagus. Gue denger katanya sih gitu. Cuma ya kayak first 3 episode tuh kayak bener-bener like it's just there gitu loh. Kayak generic action horror gitu. Thriller, sorry, kok horror sih, thriller. Ini lebih iya, jatuhnya. Tapi thrillernya nggak terlalu parah gitu, nggak harus sampai ada genre thriller sebenarnya, cuman pembunuhan biasa sebenarnya. Nah itu dia terlalu nanggung gitu untuk show yang emang targetnya itu emang orang kayak 18 plus gitu, kayak terlalu nanggung kalau menurut gua. Jadi kayak it's not show for me, it's not a show for me. Tapi so far animasi di fighting scene-nya itu bagus loh. Ya iya sih, animationnya kalau menurut gua, ini kok lu compare sama series yang lain mah kalah jauh banget. Iya. Kalah jauh banget. Ya gitu, cuman secara overall. Tapi lu nonton nggak? Nonton, udah gua bahkan manganya udah lebih jauh gua. To be honest, I would put it in D though, or F. Enggak. Ini kita ngomong anime ya. Ini kita ngomong anime bukan manga. Kalau manga pasti banyak orang ngomong Darwin's Game bagus. Iya, enggak, maksudnya kalau di F gak bakal mungkin bisa ke F. Gak mungkin bisa ke F ya. Karena ceritanya bagus. Meskipun endingnya emang perlu season 2 sih sebenarnya. Ya, we put it D though. Ya. D boleh sih. Ya, D. Okay then. Here comes a dislike everyone. Ya, kalau gua sih C sebenarnya. C. Nah, C is too high for me, man. Next one is Decadence. Okay. This one is a show for me, man. This one. Mirip kayak Attack on Titan post RPG sih ini. Attack on, tapi dibanding lawan Titan, lawan serangga ya. Iya, tapi serangannya Titan juga ya, gede gitu. Ya, gede. Ya, that's the point of the show, man. Soalnya ini mirip kayak actually apa ya? Kayak gua kira tuh kayak episode pertamanya itu gua kira tuh kayak Made in Abyss gitu. Eksplorasi gitu. Nih, karena gua nonton, gua nanya nih. Jadi dia apa kayak tinggal di suatu tempat gitu yang bergerak kan? Iya. Iya, itu konsepnya di sini mirip kayak anime sebelah ya. Chrome Shell Tregios. Tapi pas episode 2-nya we know that it's just a simulation. It's all about it's a simulation. Every world building in this anime is all simulation computer. Ya. Interesting. Ya, gua nonton sampai episode 12, it's good. It's really good. And the main female character is actually ya kalau di sistem komponen namanya bug gitu. She's a bug gitu, kayak dia nggak kedeteksi di komputer tapi dia ada gitu. Nah jadi iya
that's the bigger picture gitu, kayak semua world building ini simulasi komputer gitu, dan biasa kayak kalau kita ketemu bug kita masih hapus gitu, but the main male character gitu, kayak he decided not to destroy the female character. Jadi bugnya dibiarin gitu kan. Yeah, and now the kayak the big boss of who owns the program like declare the main male character is a bug also. So it's gonna be a lot of actions kayak gitu-gitu. Yeah, makanya yeah, you should continue watching this man, until episode 12. Kayak itu bakal mind blowing banget gitu. Setiap episode-nya. So definitely I would solid A. I'm not gonna put in an S though, but A is definitely yeah. Untuk anime selanjutnya kayak gua rada ragu nih. It's a Tokyo Hentai X-Zero. Tokyo Hentai X-Zero. Yes, I know you watch this. I know. Enggak nonton, cuma spoilernya doang. Yeah, you know, it's just like ya kebanyakan fan service sih sebenarnya. Like garis besar cuma fan service doang, ceritanya biasa aja. Kayak menurut gua ya, ini kayak series ini gak cocok diadaptasi jadi anime. Cocoknya hentai sih. It's judging by the title. Really, like kayak ya kalau lu pengen begitu-gitu ya langsung aja lah. Sorry guys, sorry banget ke disconnect ya. Oke. Lanjut. So, Dorohedoro. I wanna say it's good though. Emang alurnya bagus sih. Iya. Terus grafiknya juga lumayan, grafik artnya. Even though it's 3D, like tapi kayak tapi lively juga lah. Lively, ya itu nggak epic fail gitu animationnya. Iya. Sama kayak Beastar juga tahun lalu kan. Iya, Beastar juga bagus. Terus mungkin Dorohedoro ini nggak tahu kenapa ya. Banyak orang ngomong ini tag-nya horor, cuma apa ya, kayak kurang horornya menurut gue. Ini lebih ke thriller. Emang lebih ke thriller sebenarnya. Lebih ke thriller, iya. Iya sih. Iya. Kurang horor aspeknya kurang gitu. Itu yang membuat gua nggak masukin ini ke S. I prefer it A. It's still very good. Don't get me wrong. I highly recommend it. Karena antagonisnya itu juga lively gitu loh. Antagonisnya itu iya disukain gitu. Personality-nya enak gitu jadinya. Iya, dia bukan kayak one dimensional evil villain kayak I want to destroy the world man. No, it's not like that. Apalagi kalau udah mesen makan. Iya, like he's just a normal human being. That's why kayak antagonisnya lively. Ini so far antagonis di series ini ada the best anime in this year sih menurut gua ya. Halo? This year katanya. Iya, 2020 man. 2020. Kita kan ngomongnya 2020. Yeah, the best katanya di 2020. Iya. That's why I put it an A, solid A. Sama sih solid A juga. Iya, solid A juga. Ya, oke. Up next is Eizouken. Don't put your hands off with Eizouken, right? Tapi bagus sih sebenarnya animenya. Komedi sih. Slice of life-nya gue sebenarnya nggak ada slice of life, cuman komedinya itu. Iya, ini tergolong slice of life sih. Makanya like it's just like kayak like series without a plot. Ibarat DKKN. Iya, kayak cek toko sebelah gitu, kayak sinopsisnya cuma simple. Terus udah gitu doang. Berawal dari imajinasi. Yes, there it is. Yeah, but
overall like kalau di My Anime List sih ini kayak tinggi banget ya, kayak 8,5. 8,17 sih skornya. Iya tinggi banget sih. Cuma apakah ini gua masukin ke A? Kalau menurut gua sih S sebenarnya juga bisa, cuman gua lebih ke A sebenarnya. Gua lebih ke A ya. Okay, I'll agree with you. I will put it in an A though. I will put it in an A. Okay, so next one is Fire Force. Fire Force season 2 kagak nonton gua. Gak nonton, tapi nonton season 1-nya. Belum lanjutin episode 8 sih. Okay, I prefer not to continue. Enggak, bercanda. Actually season 2 ada progress di plotnya. Iya, karena ada seseorang yang dibilang Lon. Yeah, not because that girl, fuck that girl, man. Fuck that girl. Like, no, bukan. Like you know, like the kayak cewek rambut pendek yang warna pink. Aduh, sumpah gua lupa. Iya, emang dia. Emang not Tamaki, right? Not Tamaki. Bukan. Ya, is Yandere Sama Beach Girl. rambutnya kesayangan kita. Iya, itu membuat kayak plotnya berlanjut gitu at least. Cuma I want apa ya, kayak sikapnya buruk gitu loh sebenarnya. Sebenarnya karena karakternya sangat-sangat generic kalau menurut gua. Sangat-sangat generic, plotnya juga sangat-sangat generic sama kayak Naruto. Like, but this one is a worse version of Naruto. So, what should we put here? So, I think it's I think it's C. Like, at least plotnya bagus tapi eksekusinya kurang banget sih menurut gua. But I will still give it a justed as C though. So what do you think? Serah. Jangan sosok Karena gue nggak nonton. Okay, ini we still have a long way to go, man. Okay, Fruits Basket season 2. Fruits Basket itu yang kata ceweknya itu ya, kok nyentuh cowoknya jadi kucing gitu ya. Ya. To me, S tier. Yang kata ada itunya ya, apa? Fan service buat yang kayak OI-nya itu ya. Gua nggak nonton, gua nggak nonton sih, gua nggak baca dojinnya sih. Nggak, bukan dojin apa, kalau nggak salah di episodenya ada yang apa, fan service-nya itu ada sedikit berbau boy love gitu ya. Yang cowok ada tapi itu putih lebih ke itu loh komedi cowoknya. lah, nggak parah sih. Menurut gua itu Iya lebih ke komedi. Cuma menurut gua S tier, straight away. langsung S tier. nonton. I love it. I really love it. Don't get me wrong. Karena sepanjang 24 episode itu semua karakter yang ada di dalamnya itu terlibat semua. Jadi keingetan nanti. Kayak bener-bener semua karakternya itu berguna banget. Kayak gak ada yang cuma sebatas figuran doang. Dan menurut gua Akito di main antagonisnya ini so far the best. So far. You really want to hate her. Trust me. Akito kah? Ganteng. Cowok apa cewek dia? Cewek. Reverse trap apa gitu? Anjing ganteng bangsat. Dia cewek. But season 1 belum parah, belum ke spotlight. Season 2 parah banget. Sumpah. Kayak bener-bener on point. Kayak gue mesti kasih kredit buat voice actornya, sumpah. Oh, wait. Anime version Akito itu male, tapi di manganya itu female. What the? Tapi enggak, di season 2 ini kok dia ini. Dia pasti dia cewek. Emang di anime juga reveal dia cewek kok. But you should check it out. Yeah. The fact that I'm putting in ST, which means you should watch it. Yeah, that's it. Okay, next one is the king of money, man. Balance Unlimited. Balance Unlimited.
Seorang detektif Ya, seorang detektif tapi dia punya duit banyak. yang diidamkan oleh para cewek-cewek. Dan hashtag Presiden 2024. Tapi at least kita tahu the reason why he joined the detective though, because he kayak dia mau kayak solve mystery tentang keluarganya dia sendiri gitu. Kayak gue recommending series ini sih lebih ke orang yang lebih tua sih. Kenapa? Karena dia heavy dialogue. Dan misteri banget. Tapi komedinya dapat loh, komedinya dapat ya, of course. But overall it's a overall entertaining series, so I put it in B though. Yeah, next one is Gleipnir. Shit. Gleipnir anime bagus. No, get that shit out of here. Beneran Gleipnir terus fans Kalau menurut gua it's really boring series, not gonna lie. Tapi somehow gue bisa nonton ini sampai habis. Karena dan endingnya pun juga kayak udah kayak mulai episode 10 itu kayak what the fuck gitu. Kayak gue berasa what the fuck gitu. I know, man. Kayak it's like a decadence, like a what the fuck plot twist. It's the same amount, but overall, like it's just like a boring kakaknya itu, series, man. Like overall, it's just a boring series. But gara-gara endingnya dan plot twistnya, well, I wanna give it, at least above Darwin's Game. Okay, see. Above Darwin's Game. Yeah, at least above Darwin's Game. Ya. Tapi lu nonton gak sih? Apaan? Nonton. Sampai habis. Okay. So, what do you think about the chick? Fan service-nya enak gak? Gak ada fan service di sini, gak ada fan service. Apa sih, cu? Kalian bukan pandangan kalian beda, cu. Ingatlah pas habis keluar dari bajunya, cewek. Claire habis keluar. Gak ada fan service di sini kok, tenang aja. Enggak, santai. Enggak ada kok, cuma FC doangan kok. Iya. Okay, so next one. Yup. It's Golden Kamuy season 3. I believe you don't watch it. Iya, tapi gue tahu sih sinopsisnya. Jadi dia dikeluarkan dari itu ya, pasukannya. Jadi grup mereka tuh season 2 itu mereka tuh awalan satu grup semua ini. Gara-gara prison heist dan chaos and everything. Itu gua tahu Sugimoto itu dia kepisah gara-gara dia kena tembak di kepala and for somehow he survived. For somehow he survived, man. Plot armor biasa. Dan akhirnya kelompok si cowoknya ini itu masih ngegrup, masih kayak teman-teman tentara dia itu masih ke-stuck, kelompok ceweknya ini kepisah. Nah, itu di season 3. Nah, di season 3 ini nanti enggak nonton sebenarnya. Nggak nonton. Nonton. You should start season 1 though. Season 1 itu lebih ke perkenalan kultur Ainu-nya sih. Season 2, nah itu udah mulai parah, actionnya udah mulai parah. Karena ini plot settingnya kayak perang dunia setelah perang dunia 1 itu perang Rusia Jepang. Post World War I ya, oke. Ya, post World War I ya. Jadi ada politik, season 3 politiknya mulai keluar. Makanya itu benar-benar betrayalnya mulai keluar-keluar. Betrayalnya mulai keluar-keluar, beneran sumpah. Season 3 mulai seru banget. Season 1 masih perkenalan culture, season 2 mulai kayak prison break. Itu lebih ke planning prison break, episode 11-12 prison break, akhirnya mereka kepisah, season 3 mulai gitu.
gitu. Hmm. Seru banget. Dan itu juga nggak thriller amat lah ya. Jadi gue bisa rekomen buat yang lebih muda, yang generasi SMA lah at least. Karena bisa dibuat belajar history juga sebenarnya ini. Yes, betul sekali. Dan culture-nya juga, culture like indigenous people juga. Dan season 3 lu juga bisa belajar Rusia. Next one is Great Pretender. Ini juga kayak ada di Netflix kayaknya. Cuma gua nonton bajakannya sih. Jadi tapi kayak gua ngeliat ini ada di Netflix, tapi gua udah selesai nonton ya udah. Great Pretender ini Bercerita tentang seorang maling. basically ya con artist like kayak con artist itu kayak bener-bener kayak penipu kelas internasional sih basically. Boleh. Iya. Jadi ya ini kayak sepanjang 23 episode itu kayak ya planning buat apa ya? Buat Planningnya seru gak? planning Rumah yang strateginya di gitu. Arc 1 yang di Los Angeles itu buat itu nipu kayak bandar apa ya di Hollywood gitu, kayak bandar narkoba gitulah ya, Bos mafia kayak katanya. bos mafia di Hollywood, kayak dia masuk di Hollywood dia bandar narkoba gitu. Jadi mau nipu, kayak terakhir itu mereka berhasil nipu 100 juta US dollar kayak berhasil nipu ya. Terus yang Arc 2 itu mau nipu apa tuh kayak apa ya, kayak mafia, kayak match fixing gitu, kayak match fixing dari Arabia itu di Singapura. Itu kayak Air Force racing gitu. Mau apa, kok nipu mafia match fixing gitu. Itu juga mind blowing banget taktiknya. Terus Arc 3 itu lebih less climax gitu ketimbang Arc 1 Arc 2. Itu juga itu nipunya itu kayak lelang lukisan, itu juga $100 ya, kayak 100 juta US dollar ya itu. 100 juta US dollar. Iya, itu lo hitung dah sono. Boleh. Itu nolnya ada berapa itu? Kalau di rupiah itu nolnya ada berapa itu? Udah nggak kelihatan itu nolnya itu. Nah tapi kayak Arc 4 ini arc paling lama menurut gua. Kenapa? Nah ini baik lagi ke Tokyo, itu lebih ke balas dendam sih. Jadi si main karakter itu akhirnya kerja, kayak pengen lepas gitu dari dunia con artis itu, jadi dia lebih ke proper kerja. Ya tiba-tiba dia masuk company yang melakukan perbudakan. Jadi ya udah dia pengen bangkrutin nih company nih lewat con artisnya mereka. Ya udah gitu aja. Kayak it's apa ya, kayak it's really goddamn entertaining and I really love it, so I put an A though. Great Pretender, you should check it out. Nope. Dan endingnya itu kayak endingnya itu ngambil lagu The Great Pretender from Freddie Mercury. Iya, Freddie Mercury, ya tahu. Freddie Mercury, yes. Come on man. dapat kopi lisensernya kah? Jangan gitulah kawan. Aduh, oke. IQ. Gak nonton. Aster. Tapi seru sih. Gua nontonnya season 1 sih di Netflix rumah temen. Udah
Ini udah season 4. Hmm. Udah ya basically just bayangin kita nonton volley tapi first person camera angle. Udah itu aja. Iya, penjelasan yang sangat gampang, penjelasan yang sangat singkat. Singkat, padat, dan jelas. That's it everybody. Yeah. But to be honest, it's so hype. Kayak Haikyuu itu kayak salah satu shonen series yang gua masih enjoy. Padahal gua udah tua banget nih sekarang nih. Emang umur lu berapa sampai tua gitu? Udah tua anjing gua. Kepala 2 kan? Iya, kepala 2. Kepala 2 doang anjing. Dibilang tua. Kepala 2. Ya, apa ya? Kalau shonen kan lebih ke ini, teenager. 15, 14. Umur hanyalah angka. Aduh, jangan gitulah. Oke lah, next lah. Higurashi. Yes. Oke, ini Higurashi no Naku, Ondekai. Enggak, ini no go. Ini yang remake version of it. Yeah, to be honest, gue agak sedikit disappointing sih sama adaptasi ini sih. Karena kayak apa ya, kayak less horror compare to original animenya. Anime itu gila kan? Nonton yang original sih, jadi yang ininya gak tahu gue sebenarnya. Iya ya, kalau di ininya kan ini kan horornya dapat kan? Iya. Gue juga nonton sebelum ini, gue nonton Higurashi originalnya season 1, season 2 itu di Netflix itu pas tahun baru. Jadi pas gue nonton ini gue masih fresh banget. Nah, pas gue bandingin sama yang original, itu kayak gue agak disappointing karena horror aspeknya gak segerget yang di original. Original itu horror aspeknya dapat banget kan? Dapat banget. Emang. Tapi kalau ini kayak lebih less horror gitu loh, lebih ke thriller. Iya. Dan lebih ke misteri. Dan ini bukan pengulangannya ini sih, kayak bukan pengulangannya season, kayak remake-nya ada yang diubah-ubah gitu, makanya jadi bukan diubah-ubah, ini bener-bener diubah total. Jadi kayak ini tuh kayak dia pengen adaptasi dari game ya. Soalnya ini kan Higurashi ini kan aslinya kan dari game kan. Setahu gua itu dari game aslinya, sebelum original animenya yang di 2006. Nah, yang ini mungkin mereka pengen lebih faithful ke gamenya. Nah, jadi ini karena Higurashi yang ini mereka lebih pengen adaptasi ke game, makanya pas gue nonton itu kayak jauh beda banget dengan yang 2006. Kayak alur plotnya aja, bahkan kayak adegan kekerasannya, adegan peristiwa eventnya aja itu beda banget alurnya. Pokoknya masih ada scene yang mirip-mirip udah. Enggak, beda jauh. Masih satu. Beda jauh. Enggak, benar. Masih ada 1-2 yang mirip gitu, sumpah. Iya, cuma kayak the main alur plotnya itu, ya alurnya emang beda. Kayak jauh banget. Kayak mungkin kayak mending sih gue saranin lu tonton lagi aja ini sih. Males. Karena beda, kayak benar-benar beda dari original. Tapi apa yang membuat ini kurang? Gua lebih refuse untuk masukin ini ke B bahkan. Karena horror aspeknya itu kurang banget. Gak segerget yang dibayangkan Higurashi yang sebelumnya gitu. Jadi ya gue masukin C aja lah dulu lah. Karena ini juga masih lanjut. Ini minggu depan episode 14. Jadi ini masih lanjut. Jadi masih there's a lot of potential, man. Still has a potential to grow. Next. ID Invaded. Oke. Lo belum nonton kan? ID Invaded. Spoilernya tahu. Pokoknya dia keluarganya hilang. Ya itu berasal dari, ya intinya itu tuh tentang teknologi untuk memecahkan misteri pembunuhan. Intinya itu aja. Jadi kayak dia kan benar-benar dive to another world. Dan mereka itu tugasnya untuk memecahin misteri itu.
tentang ini pembunuhan gitu dan segala macam. So far, gue suka banget dengan world buildingnya, to be honest. Kayak world buildingnya itu benar-benar unik dan lu belum pernah lihat ini sebelumnya. Gue belum bisa bandingin ini dengan anime manapun. Makanya ini benar-benar nilai plus buat gue lah. Dan plotnya, karakternya dan sebagainya juga sebenarnya oke. Kayak benar-benar bagus gitu. Voice actingnya juga bagus, animationnya juga itu juga top notch. But for some reason, there's something missing yang membuat gue nggak mau masukin ini ke S rank. Kenapa? I don't know, like something really missing gitu. Kayak ini belum bisa gue masukin ke S rank. I don't know why gitu. Mungkin kayak padahal udah perfect world buildingnya, animationnya, karakternya, plotnya, tapi kayak nggak tahu kenapa gue nggak bisa masukin ke S rank sih. I don't know why. But still it's really good. I still highly recommend you to watch this gitu. Oke, Isekai Quartet second season. Isekai Quartet. Gue nungguin season berapa ya? Yang baru season 2 udah. Ini udah season 2. Iya, berarti season 3 gue nungguin. Iya. Ya, ini cuma fan service ya, basically. Komedi fan service, parodi. Tapi gue lebih enjoy parodi ininya daripada beberapa original animenya gitu. Oh iya, karena komedi guys. Enggak. Kan gini aja. Konosuba yang dibilang komedinya bagus gitu aja gue kagak nonton. Nggak nonton lah. Oh, Konosuba mah S rank, man. Enggak, gue season 1 udah finish, tapi gue kagak nonton lagi. Nggak demen gitu gue Konosuba. Beneran? Movie-nya aja kagak gue tonton. Aduh, sayang sekali, Bray. Kayaknya selera kita beda, boy. Lu 2016 lu seleranya masih selera enggak. Jokes ini kali, jokes bapak-bapak. Terus bapak-bapak 2016 saja umur gue masih 12 tahun, boy. Iya, belum nyampe. Mana ya, sempat keburu telat. Tonton season 2 lah. Ini lu udah tua dikit kan ya, tonton Konosuba lah. Tetap masih nggak demen gitu. Oke lah. Kenapa masih nggak demen? Gue lebih demen Jojo Senki, sumpah. Jojo Senki oke, I give it credit. Jojo Senki Overlord gue nggak nonton. Bagus sebenarnya. Bagus ya katanya. Bagus. Banyak positif reviewnya sih. ReZero, so far sih ReZero paling bagus ya. Bagus sih, cuman bagus. Season yang barunya gue belum nonton. Wah, itu season. Oke, kita bakal ngomong itu nanti ReZero. Ya, iya. itu ada tuh, udah ada covernya nih. Tapi Isekai Quartet compared to season 1, season 2 itu lebih dynamic percakapan mereka at least. Makanya ya, I will put it in C lah. What do you think? No, but what do you think? Isekai Quartet? Ya, what do you think? Enggak bisa di C, itu di A. Di A ya? Gak bisa. Karena itu genrenya campur aduk gitu, tapi itu juga bagus meskipun campur aduk. Bagus, cuma like it's just a parody, it's just comedy parody. Iya. Yeah. But you A, I'm C, oke lah, kita kompromi lah, B lah. Kita kompromi berarti. Kepada nggak masalah lo kalau bisa lo nggak mau kompromi juga. Yeah. Oke, next. Oke, here it comes. Izuzoku Reviewers. Izuzoku Reviewer tuh dulu sempat ada sih perdebatan ya. Wah, ini kontroversial sih. Iya. Sempat ada. Soalnya kayak. Tapi meskipun begitu ya, animenya enjoyable sumpah. Karena Izuzoku itu aneh weh. Soalnya kayak gimana ya, kayak di original manganya mereka nggak nampilin sex scene apa segala macam, but in anime they just throw it like it's nothing, man.
They just Iya. throw it right. It's Dan yang nothing. anehnya itu cuman genrenya ecchi sebenarnya, tapi sampai masuk ke anime TV loh, masih inget gue. Bahkan ada yang banyak yang narik lagi peredarannya. Iya, Kok saking kontroversialnya. But tapi enjoyable. karena ini dark jokes banget gitu. Dark jokesnya Iya. dapet banget. Dan gini loh, kayak Izuku Reverse tuh kayak mostly like if you watch hentai, you watch hentai because of entertainment purposes, right? Yap. But in Izuku Reviewers, you cannot do that. Kayaknya tuh bukan pop material gitu loh. Ya, bukan pop materials. Tapi itu kayak jokes about that gitu. Dan bahkan ditampilin seksinya beneran. Itu ditampilin dan gue kaget banget ini kok bisa lulus sensor di TV ya? Itu loh pertanyaannya loh. So that's why like of course it's better than docu hentai. So I put it in D. Iya, boleh sih sebenarnya. Yeah, so I put it in D. But yeah, it's a good dark jokes though. Actually. But ya, tapi itu kayak cuma ya satu episode cuma buat ketawa udah gitu sih, nggak ada plot sama Sisanya sekali. udah. Ya, Sisanya udah. ya sisanya udah gitu. Oke, lanjut. Jibaku Shone Hanako-kun. Gua rada-rada lupa sih ini. Soalnya ini udah Jadi lama itu banget. dia ada 7 di sekolah, ada kayak 7 apa itu Seven Wonder gitu lah. Oh ya, Seven Wonders and Hanako-kun, so one of them, right? Ya, Hanako yang di toiletnya tuh. Ya, yang di toilet. Ya basically oh ya ini terus ada Tsukasa ya yang kembarannya ya. Iya, tapi beda. Kalau Tsukasa kan yang sama orang mati. Kalau yang ini sama orang hidup, Hanako. Ya. Sama orang mati ya. Oke. Gue ingat. Gue juga baca manganya. Ya basically animation di anime manganya sih benar-benar jiplak banget ya. Iya, tapi bagus loh. Tapi bagus. Kawaii gitu. Iya, ya ini kesukaannya admin kita, Val. Arkea Indo yang punya Instagram Arkea Indo, guys. Iya, ini Gue sampai sekarang masih demen sama adegan di mana dicium. Aduh. Okay, so basically Hanako is goddamn entertaining, to be honest. And the first 12 episode, I really loved it. So probably B or A. Should we put it B? B boleh. Tapi kalau misalnya Ada apa? Gak apa-apa. Saya ini kalau dia ada season 2, kalau adaptasinya bagus, again, ini gue bisa bakalan masukin ke A atau S kalau season 2-nya ada, karena yang setelahnya season 1 berakhir nih plotnya makin menarik lah. Makin menarik. The plot thickens. Ya, plot isunya makin menarik. Okay, so next is of course everybody's favorite Jujutsu Kaisen. Jujutsu Kaisen. Of course. Yo boy, gimana ini, Bray? Gua belum lanjut, masih di episode 11 apa 12 gua. 13 ya gua. 13. Ya ini masih lanjut. Kayaknya minggu depan ya, episode 14. Ya, Jujutsu Kaisen. Sudah keluar. Hah? 14-nya udah keluar. Oh, udah keluar. Oke. Udah kok. Oke. Gue bakal cek. Cuma gara-gara ini belum selesai, jadi gue belum bisa masukin ini ke S. So, I put in A though. Apa dia? Kalau kata gue sih S bisa sebenarnya. Cuma gara-gara ini belum selesai aja sih. Jadi gue masih ada potensial yang lebih berkembang lagi sih, guys. Jadi gue gonna save my hype at A rank first, man. Yeah, that's for sure.
Next is Kaguya sama Sama, Kokura Sentai. gua nggak nonton. Belum nonton. Ya, Nggak nonton. Nggak Bukan belum nonton. nonton kan? Hah? Kalau misal emang ada Ishigami sama Life is War nih, gua tonton sih. Do you know what I put it? I put it S though. Udah pasti lah. Udah pasti ya. Apalagi ada siapa dah yang itu yang rambut coklat, pasangannya si Ishigami itu. Yang selalu datang di saat yang nggak tepat itu. Ishino? I guess Ishino. Bentar. Gue cek. Gue nggak mau salah. Inomiko. Inomiko, ya. Oh, Ishino sih. Inomiko. Inomiko. Ternyata ini ya. Apa bapaknya Shirogen itu sebenarnya narator ceritanya juga ya. Bapaknya Shirogane, soalnya sama anjing. Suaranya sama. Kayak saya kan Kaguya sama kan banyak kayak narator, dia pakai narator. Iya. Soalnya sama anjing. Ternyata naratornya bapaknya si Shirogane ternyata. Tapi gak gitu juga kali. Openingnya oke ya. Lagu Osu tuh jam. Iya. Yeah, I liked it. So far S rank definitely Kaguya sama. You should check it out. Jujur gua nggak suka lagu openingnya dari dulu. 80 banget ya, funky banget. Iya. Iyalah. Oke, next is Kakushigoto. Sedih sih sebenarnya gua. Kakushigoto ini banyak di Indonesia banyak peminatnya gara-gara ada aktor Indonesia ya. Gua enggak. Udah biasa gitu. Enggak, orang Indonesia aja yang terlalu gimana ya? Iya, enggak ya populer di kalangan otaku Indonesia gara-gara itu. At least in Japan they know Indonesia, man. Iya. Seenggaknya, at least, but that's it. That's it. Iya, gua nggak mau ngomong lebih lanjut sih, Kak. Sebenarnya gua tahu sih ada sesuatu. Iya. Yeah. But okay, so talking about the plot itself, sebenarnya ini jatuhnya slice of life ya, jatuhnya. Iya, tapi enjoyable meskipun gua nggak suka slice of life ya, enjoyable. Karena unik, kayak gimana kayak imagine like you are a freaking degenerate father. Iya. Once ya lu mau ngurusin anak lu yang pure innocent. Because probably Hime is a best girl 2020, right? Everybody can agree on that. Yang paling lucu pas pengiriman barang dia di tengah-tengahnya ditutup. Oh iya. Hime. Dicariin bapaknya. Aduh, ya ini basically ya oke lah ya. Oke, sangat-sangat enjoyable banget. Ini ya seriously, not gonna lie. But because it's slice of life, I put it B though. Pilih B. Sumpah, sebagus itu kah? Sebagus itu pilih B. Wow, B guys katanya. Openingnya harus gue akui bagus. Jadi gue put ada. Gara-gara openingnya, gue download di Spotify. Terkena sugesti. Udah ya. Oke. Terkena sugesti. Oke, next one is Tower of God. Tower of God. Yes. Oh, kalau gua sih jangan ditanya ya. Webtoonnya gua udah kejar ya. Lu baca webtoonnya guys. Oke ya. So, tapi kok di anime katanya artnya beda ya, beda sama ini. Artnya beda, cuman cocok buat anime kayak hasil dari webtoon gitu loh. Adaptasi gua webtoon. nonton Korean dub ya.
So far gue lebih suka Korean dubnya dibanding Japanese dubnya. Iya, bagus. Jangan itu. ditanya gue dapat Korean dub dari mana ya guys. Iya, kita semua tahu udah Oke, tapi overall Tower of God bagus. Main karakternya unlikable to be honest. Semua orang tuh demennya itu gara-gara side karakternya kayak Aguero, the lizard guy. I don't know. I forgot. Tahu dia. Belum tahu dia. Juvio Legres. Bentar. Gua nggak mau lupa. Bentar. Red Racer, ya benar. Ya, Rachel ya Rachel is the most hated female character this year. Iya. Ya, Tapi you know what? Gue dulu pas baca ya, pas baru-baru keluar gitu kan, baru chapter yang itu gue baca, gue kayak biasa aja gitu, Rachel dorong Bam gitu. That's buat anime community ya, you know what? Like this anime Rachel deserve. Tapi kalau orang kayak kita yang emang enjoy sama ceritanya itu malah jadi interesting karena plotnya gerak kan jadinya. Iya. Gerak plotnya akhirnya. But yeah, because of that, like Bam itu jadi lebih dinamis karakternya kan. Iya, meskipun masih belum banyak. Season 1 ini Bam itu bener-bener unlikable banget. Saya bener-bener generic banget. Kayaknya kok emang mau gak ada personality-nya sama sekali gitu. Oh, kayaknya Tower of God harus 4 season kayaknya biar Bam bener-bener berubah. Iya. Ya, a lot of online community said that Kaminoto is like a One Piece. Like if you keep making season after season, it's gonna be good. A lot of people said that. Makanya kayak banyak yang demand season 2. Banyak yang demand season 2 karena it's like they use One Piece formula, like you know what, right? Iya. Ya, setiap arc itu pasti bakal makin bagus. Iya. Nggak semuanya sih selalu makin bagus gitu. Ada beberapa yang malah ya. Tapi kan lu udah baca webtoonnya, Bam itu jadi seperti apa intinya? Iya, dan untuk ke bener-bener epic moment gitu kan, Bam jadi ya. Itu Aguero berasa kebanting ya? Pas lagi perang. Pas udah perang lawan tentara jahat, udah jauh chapter 400-an lebih lah. Waduh, 400 tuh guys, dengerin tuh guys, 400. Itu effort lu yang biar tahu continuation-nya guys, Tower of God. Iya. So far ya, Stray Kids opening ending. Openingnya bagus sih. Dan yang paling gue benci apa? Kita kalau kaum kayak kita kan kayak jarang ada kaum kayak gua gitu kan yang suka anime tapi suka K-pop juga. Tapi kaum sono yang wibu biasa, K-popper biasa tuh malah bilang aneh-aneh. Openingnya dinyanyiin sama Stray Kids, grup band K-pop gitu kan. Malah pada JYP ya, I know. Langsung memanas gitu. Maksudnya langsung memanas gimana nih? Ya yang satu ya kan, yang pas tahu apa opening anime nyanyi nama. Sorry guys, suara ambulans guys. Sorry guys, suara ambulan. Fan apa kaum wibu langsung diem ya kan, dan kaum plastik tuh bilang apa namanya, opening anime nyanyi nama Stray Kids terkenal karena ini ya udah biasa begitu. Ya tapi ini at least Korea bakal nambahin reach-nya jadi ke anime lah ya, at least. Iya, kok anime kok. Soalnya di 2020 ini gua kayaknya ada beberapa yang berasal dari Chinese anime. Nggak, sebenarnya udah lama. Kwanzi Gaosu ya, Kwanzi Fasi. Chenche Kauso. Iya. Ya. Oh by the way, gue baru ngecek Tower of God lagi hiatus ya. Apa?
lagi hiatus, akan segera kembali. Oh, okay. That's great. But Baru okay. ada dua chapter baru sih. 4 chapter sekarang. Oke. So, kembali ke Tower of God ya, karena gua juga tahu Stray Kids sebelumnya ini, jadi pasti gua bakal yakin mereka bakal jadi top, pasti yang bakal jadi yang populer kayak the most popular anime songs in 2020. Of course. Because it's Stray Kids, man. Because I know K-pop. I know Stray Kids also. So yeah. So I prefer kalau dia bikin season 2. Jadi untuk season 1 kemungkinan besar gue masukin ke B dulu. Because it still have a potential to grow, to be honest. Kalau mereka jadi bikin season 2. Iya. Season 2-nya bakal menarik sih, soalnya Bam udah jadi Juviola sih. Okay, so yeah, season 2. And yeah, hype for season 2 guys. #season 2 Tower of God, okay? Oh, okay. Next one is kami sama Ninatahi. Or apa ya? English title-nya ya? Bentar. Or English title-nya The Day I Became a God. Nggak nonton. Nggak nonton? Oh. Oke, ini gue baru nonton episode terakhir hari ini sebelum live streaming ini dimulai. So far, ya endingnya gue nggak tahu kenapa orang kurang suka ya. Iya, Jun Maeda sampai tutup akun Twitternya. Gue nggak tahu kenapa, karena mereka terlalu happy. Karena mereka terlalu banyak expect it's gonna be a sad ending, you know. Ya bukan gitu juga, Jun Maeda pernah bilang itu bakal jadi anime terset gitu kan. Tapi kalau dilihat lagi ya, dari tiap per episodenya itu emang sad sih, meskipun endingnya happy gitu kan. Tapi orang-orang tuh lebih lihat endingnya gitu, bukan tiap episodenya. Karena prosesnya itu loh, proses. Gue emang mengakui prosesnya itu kebanyakan orang it's just like a freaking comedy slice of life. Tapi again, Jun Maeda itu pasti again pas episode 10 pas Hinanya udah diculik. Di episode 11 it's all makes sense though. Iya sih. It's all makes sense. Dan ya, the plot twist is okay, it's predictable, it's Jun Maeda. Tapi kalau kita compare ke sebelumnya seperti Charlotte, this one of course better. This one is definitely better than Charlotte. Even though ini masih lebih bagus Angel Beats ya. Mungkin orang terlalu hype-nya itu ini bakal the next Angel Beats. But to me, yeah, it's not Angel Beats, because Angel Beats the ending is sad, but in this one the ending is happy, you know. So but I still highly recommend it, so I put it an A. I still put a faith for Jun Maeda's artwork. Okay, I still put it an A. Iya sih, emang bagus sih emang. Bagus banget. And it's beautiful. You know, PA works man. PA works like nggak usah ditanya ya, PA works lah animationnya. The next one is Kanojo Karishimasu. Kanokari. Kanojo Karishimasu. Actually, it's a pretty wholesome, to be honest. Like it's not as bad as anybody think of, like actually. So, tapi what do you think? Kayak saya ini populer lah, pasti lu at least nonton sedikit-sedikit lah kan? Gua nggak nonton. Tapi gue cuma lihat spoilernya. Tapi lu tahu gak sih? Kayaknya gue emang beda banget dari orang karena gue lebih milih Mami daripada sisa-sisanya. Mami, okay, talk about Mami though. Mami is meskipun also, sifatnya begitu ya ke Kazuya ya. Untuk sekelas drama anime, Mami is the best antagonist. In drama anime, hands down. Tapi sifatnya itu, cara berpikirnya itu yang bikin gue demen sama Mami, sumpah.
ya fucking realistic, dude. Iya, apalagi pas dia ngomong ke Chizuru kalau apa Chizuru harus berhenti pura-pura jadi pasar Kazuya, soalnya Kazuya ngeluarin duit buat ngerental Chizuru gitu. It makes sense. Like how much setahun weh lu keluar duit berapa setahun cuy? Iya, Berapa berjuta-juta cuy? For taken for granted sih, suruh bener-bener taken for granted dari Kazuya, tapi Kazuyanya bener-bener kering anjing otaknya. iya. Otaknya kering anjing Kazuya. Gua Kayak apa ya? Kayak bukan bucin ya Kazuya ya? Gimana ya? ya anggap aja Bukan, butuh perhatian. Gimana udah. ya? Kayak enggak Kazuya. Aduh, kalau gue bilang bucin sih bukan Enggak, ya? Bukan bucin sih dia sih. Cuman dia kayak terlalu desperate aja jadi cowok anjing. Terlalu apa ya? Terlalu apa ya? Kazuya itu terlalu kayak apa ya? Kayak terlalu desperate, pengen pansos gitu, pengen dapet punya cewek gitu. Terlalu pengen biasa, pansos aja dia. Anak remaja biasa, anak remaja. Ya Meskipun gua juga remaja ya sih. which is anak kuliah, ya gua tahu sih kalau anak kuliah sih rasanya kayak gimana. Aku belum pernah punya cewek sih. Cuma ya nggak ya, come on man, Kayak like setahun man pacaran kayak what the fuck man, kayak nggak make sense aja buat gua, kayak desperate, sebucin itu, bukan sebucin itu kan, segitu pansos kah kau gitu. Ya at least as a whole show, like I put it B though. And then next, Kyoko Suiri anime favorit gua. Really? Salah satunya. Iya, Really? salah satu anime favorit gua. Really, I found it missing though. Hah? I found it like it's not A definitely. It's not. Hey, It's not definitely S for me. high definition, high recommended. Highly recommended. Are you really? Iya. Gak tau ya, mungkin. Oh my god, gue berasa Kyoko Suri biasa-biasa aja menurut gue. Kan selera orang beda. Really? Kan selera orang Gue beda. kira Buktinya tuh pas episode 1 tuh gue tuh ngerasa tuh Kyoko Suri itu bakal lebih thriller loh. Padahal cuma sayang aja dia jatuhnya malah jadi lebih ke komedi. misteri. Iya, malah komedi misteri. Itu yang membuat gue disappointed gitu. Padahal as you can see covernya aja udah kayak kayak bener-bener kayak thriller banget nih jadinya ini. Cuma kayak ya, cuma gitu aja gitu. Kyoko Suri lu orang kemana? A. I'm B though. Gua tahu lu. Bukan, sudah kuduga. I don't know, something missing. But tapi kayaknya udah kebanyakan kompromi lah inilah. This one Yap. ya it's just Udah enggak. Emang B aja nggak apa-apa gitu, Iya. karena nggak ada antara A sama B, nggak mungkin lu taruh di tengah-tengahnya di garisnya itu. Okay, next one is your favorite, Majono Tabi-Tabi. Your favorite tapi- one. Not gonna lie, like Ya emang anime yang paling gua suka sih, meskipun Best Girl 2020 gimana ya, of course itu ya. anime yang berkesan baru dalam hidup gua, tapi gua langsung suka gitu maksudnya. To be honest, like kok buat gue ya Majono Tabi-Tabi itu kayak imagine itu Little Witch Academia dicampur sama Kino's Journey. That's Gua it. nggak nonton itu. Ya, gue nonton dua-duanya dan ini tuh kayak bener-bener perpaduan di keduanya gitu. Jadi kalau menurut gue, is it good? Of course, it's good. But I'm not gonna put it an A just really. Cuma gara-gara ceweknya doang nih. Cuma gara-gara ceweknya doang. Bukan You're karena fucking ceweknya waifu. doang, lu bayangin aja dari ceritanya, dari pertama pengen jadi itu emaknya ya kan, terus dia dilatih ya kan, terus mental Iya, itu entertaining banget menurut gua. kan, terus dia mulai kesini ada orang yang putri mana tuh nekerin apa mengubah ayahnya jadi monster cuman karena dia cintanya nggak direstui aja gitu sama kokinya gitu kan. Iya sih. Habis itu di kerajaan baru yang lu nggak bisa selalu jujur gitu.
Okay then, I will put an A then. Because the girl is fake though. Lu jadi cuma karena fetish doang gitu. Enggak. Wah, lebih Enggak. So next is ini freaking long title, Mao Gakuin no Futagi Gosha. Oke, no. Iya. Gua nggak nonton sampai habis ya. Ya, gua nonton sampai habis and I regret it. It's just Tapi yang bikin beda tuh dia meskipun overpowered biasa aja gitu, nggak kayak yang lain. Kayak yang lain kan punya bisa overpowered tapi malah ngurung diri gitu ya. Yang satunya overpowered malah takutan. No, because ini tuh bukan isekai orang asli ke fantasy world. Ini isekai orang yang bener-bener demon lord ke present time gitu. Itu yang membuat beda. Cuma but that's it gitu. Kayak chemistry-nya sama aja kayak most isekai type shit gitu. Tapi kalau ada juga yang reverse isekai. Yang mana dah mau apa dah? Yang kerja di McDonald. Oh iya, itu karena mereka bikinnya bener-bener sebelum tren isekai, makanya orang kayak ngomong ini unik gitu. Karena itu dibikinnya sebelum isekai tren. Tapi tetap bagus sih. Gue belum nonton sih, Bang. Cewek sundernya itu loh. Oke, tapi should we agree that we're gonna put this in a rubbish bin? Mau Gakuin. Ya. Kalau D sih gue masih bisa kompromi sama lu. Kalau D masih bisa kompromi. Kalau F? Kalau F nggak bisa. Karena kalau lu lihat dari visualnya, cu. Dari visualnya itu bagus. Apa men? Visualnya biasa aja. Apa? Visualnya lebih biasa aja, men. Visualnya lebih mending daripada kebiasaan animasinya juga daripada nonton Nanatsu no Taizai yang season berapa? Gue sih nggak pernah nonton Nanatsu no Taizai, jadi gue nggak tahu. Ya, oke lah, D lah, oke, we gotta put it D, man. So actually this is the first series that I actually didn't watch, Muno no Nana. Ya. Aduh, yang kena sebutan Lontedo juga. Ya. Karena nggak dorong seseorang. Because a lot of people said that this one is use a concept of Among Us. Nggak, sebenarnya lu yang lebih ke Among Us itu Roka no Yusa, sumpah. Roka no Yusa. Oh. Roka. Okay. Roka no Yusa. Itu yang lebih, itu sebelum ada Among Us itu tuh yang benar. Oh. Breath of the Six Flowers. But Return to Mononanana, I actually didn't watch it. Tapi ini katanya psychological. Is it psychological? Let me see. Iya. Apalagi yang demen sama ya gitulah. Apalagi yang udah nonton kayak Happy Sugar Life tuh pasti bakal demen sama anime ini. Oh, bakal demen sama anime ini ya. Okay, which is kinda interesting though. Okay, but karena gue listed ini di streaming ini karena gue pengen planning buat nonton ini di kemudian hari. Kalau receivingnya bagus ya oke aja sih gue bakal nonton ini. Yeah. But actually because we actually don't know, so we're going to put it in the middle, in the C, just in case karena kita belum pernah nonton ya. Jadi kita standar aja lah. Not good but not bad also gitu. So, second one, Nekopara. Also, I don't watch it. Gue emang kan, tapi gue tahu sedikit alur dari gamenya sih. Gue lebih tahu gamenya daripada anime. Gue lebih tahu gamenya juga sih ketimbang animenya. But we all can agree, judging by the YouTube replay highlights, I'm gonna put this in the F too. I'm gonna put it in the F too. Boleh. Yeah. Boleh sih. Yeah. But next one is otome game, Hametsu Flakke no Otome Game. Ini isekai juga tentang otome game. Kalau ini basically just
gua nonton sampai habis. Oh, Tommy, iya sama, gue nonton sampai habis. And what do you think? Dan setiap episodenya itu ya bener-bener merubah hidup tuh. Merubah hidup kayak gimana Bukan maksudnya? hidup. Merubah hidup bagaimana maksudnya? Karakter developmentnya dari satu episode, karakter developmentnya langsung berubah. Kayak pertama kan Kate ya, baru diadopsi ya kan. Tiba-tiba di akhir episode itu langsung senyum lagi gitu. Iya. Langsung bro, iya, langsung meringah gitu. But the anime, like, I guess it's pretty inoffensive. It's pretty inoffensive. So, do I recommend it? This time I won't compromise again, so I tweak it as a C. It's fine. It's not bad at all. It's not bad at all. But yeah. But maybe I just fed up with this kind of isekai shit, man. So everything that kayak ada konsep yang baru, I just put it C, man. Gue sedih banget loh. Sedih banget kenapa? Kapan ada yang teman gue minta rekomendasi anime ya, gue kasih barusan ya. Malah bilangnya lu aja sampai nangis, berarti anime beneran sedih. Kok Aduh. Cuman karena gue nangis doang itu berarti beneran sedih. Parah banget sih. Beneran sedih. Ya, seenggaknya gak gitu. Nggak, soalnya gue kayak orangnya tuh gue kayak gak pernah nangis gitu loh. Sama. Iya. Karena bilang begitu doang tapi gue malah sekarang sakit hati loh jadinya. Sakit hati sumpah serius loh. Iya, dibilang lu aja sampai nangis berarti anime sedih nih. Oke. Next, Chenche Kauso. Oh no, Chenche Kauso, second season. Ya, karena ini Chinese and gue nonton season 1, gue nonton OVA, gue nonton season 2. Quanji Gaoshu gue cuma nonton season 1-nya doang sih. OVA-nya, season 2-nya, OVA-nya gue kagak nonton. OVA season 1-nya boring. OVA bagi gue sih enggak. OVA dan season 2-nya OVA movie-nya ada kan kalau saya. Cuma recap doang sih dari novel, dari original adaptation novelnya. Cuman yang kedua dan OVA, man, gua hype for season 3 sih sekarang. For season 3 sih sekarang sebeneran. Not gonna lie. But ya, tapi yang season 2-nya ini kayak bener-bener kayak dia udah bener-bener form timnya banget, tim e-sportnya banget. And the action is good. Di season 2-nya ceweknya ikut juga kan? Iya, semuanya ikut. Oke. Ya. Wah, kecuali Sumo Cheng belum. Dia masih di mana? Di Excellent Era. Tapi di season 3 gue nggak tahu karena gue nggak baca novelnya dan ya I'm half for season 3 right. Kangen gue denger namanya Lord Grimm telah apa gitu ya kan. Oh, Lord Grimm shit man. The Lord Grimm. Kangen gue denger namanya. Iya. But okay, I highly recommend it, so I put it A. But you know what? S though. S though. Yeah, you know what? Chenche Kauso is the first Chinese anime that I would recommend S right in 2020. So moving on, ReZero second season. ReZero second season, of course S man, because lo tau nggak adegannya Subaru pas ketemu apa Echidna? No, not that one. Echidna. Ya itu kayak Windows yang wallpaper itu ya. Bukan. Plot set iya yang itu. Windows wallpaper banget itu. itu beneran meme banget ya. Iya. Soalnya beneran Windows XP banget. Iya. Ya, Echidna itu kayak ya itu apa sih? Witch ya benar, Witch of Greed. Itu pas ketemu, itu pas Subaru teriak
kan kalau sebelumnya itu kan dia nggak boleh bilang secretnya kalau dia itu return from the dead kan. Iya. Tapi pas dia ada ngomong- exitnya bisa. Iya, itu kayak bener-bener the best moment banget sih. Nggak kena kutukannya. Karena man, kalau gue jadi Subaru, gue pertama bisa ngomong itu ke orang, itu kayak gue seneng banget. It's like you open your dark secret to your friend, you know. Ngerti kan? Iya. Iya, Tahu. itu kayak nyentuh banget. Itu nyentuh banget menurut gue. Dan ya di episode 13-nya gue juga ya nonton itu ketemu witch yang the dead-nya itu kan, yang giving return to the dead. Siapa sih namanya? Satella ya, Satella namanya. Ya. Kitela. Ya gue nggak tahu ini bakal season yang part 2-nya ini bakal, katanya ini Januari nanti sih part 2-nya. Januari nanti kayaknya gue nggak bakal pernah nonton Re:Zero karena Tensura. Oh, I prefer Re:Zero sih ketemu dibanding Slime sih. Beneran. Saya Re:Zero itu lebih seru ketimbang Slime. Slime itu bener-bener cuma adventure doang. Adventure seorang slime doang anjing. Karena gue udah baca manganya sampai bener-bener itu, gue jadi nungguin bener-bener. Karena gue udah tahu lanjutannya gitu. So okay, we can agree Re:Zero is S it. But okay, moving on. Oh ya, Somali. Somali Tomori. S, really? S. You rank that high? S. Really? Nemu apa? Really? S. Really? S. To Pantas me, nih. it's just A, man. just something missing about Somali, man. Even though Somali is really, really cute, man. But again, I really reluctant to put it on S, man. It's not about cute. Adventure-nya oke. Dan Not just about dan world building-nya itu, setting plot-nya itu juga oke, post-apocalyptic. Like human became a food chain. Tapi itu visualnya mirip kayak Tenkinoko, bagus banget. Yes. But for some reason, I cannot put it in S rank. I don't know why. Give me something that put me in the S rank. Right now, man. Papa Golem. Kenapa? Papa Golem. Anjir emang. Tapi itu bener loh, golemnya jadi dari golem penjaga hutan biasa kayak sacred creature gitu, jadi bapak dari manusia gitu. Jadi bapak. Dan itu yang bikin gua tersentuh loh, sumpah. Iya sih. Oh my god, but still something missing. It's like itu kayak bener-bener mana nih? Kayak Kamis sama ini yang Hina-chan juga ini, like I want to put it sama kayak Decadence, I want to put it as but something missing, so I cannot put it as, man. Ya, yang sebagus ini loh, yang sebagus Fruit Basket, Re:Zero, dan ini even Kaguya, I cannot find it, man. But okay, moving on. SAO last season. Menurut gue ini journey yang sangat panjang menurut gue. Nih, Yun, lu tahu gak sih dari dulu gue bingung kenapa dibilangnya Sao Awu ya kan? Karena selama ini gue baca, enggak. Selama ini gue baca Sao A gitu, bukan Sao biasa gitu. Karena Sword Art Online alicization gitu. Alicization. Makanya gue bingung, mereka bilang AU kenapa? Ternyata alicization War of Underworld ya. Tapi kok dibacanya Sao AU, jadi nggak connect gitu, nggak connect. SAO alicization. Iya, itu baru bener Sawa gitu. Iya. Ya ini benar-benar journey yang sangat panjang ya. Jadi gue harus appreciate dengan penulisnya karena sudah membuat cerita yang sangat panjang ini, man. Karena again, even though it's a typical
not isekai. Kayak ya typical Game. game, MMORPG, but this one is Yeah. much better compared to the first season, second season. As a session is much better, so I put it good though, because it's a popcorn entertainment to me. Kayak Star Wars. No, Star Wars is better. Why am I comparing SAO to Star Wars? What the fuck? Serius? No. Gua tabok lu. Gua tabok lu. Why am I comparing SAO to Star Wars? What the fuck? Gua tabok pakai lightsaber. Okay, so next one is God of High School. God of High School gua udah baca webtoonnya sih. At first, first season is just like disappointing. By far, ini the most disappointing anime 2020. Ceceng Desen. Karena Tapi juga animasinya bagus. productionnya rush, man. Tapi Animationnya juga animasinya bagus loh. enggak menurut gua. Enggak bagus. Rata-rata tapi sedikit di atas. Bagus lumayan. But again, kayak just like fighting, dan juga introduction to antagonisnya terlalu rush, terlalu tiba-tiba aja gitu, jadi kita nggak bisa tahu ini kenapa gitu. Baru tahu Iya. tuh pas last episode baru kita tahu. Nah makanya itu tuh perlu second season. I doubt it, man, because everybody already hate it. Itu perlu enggak semuanya loh. Ada yang kasih rating 8 apa 7 gitu. Dan dikasih penjelasan itunya bener. Kenapa harus makanya bahkan tapi mostly pasti orang bakal udah nggak mau pasti, karena udah di reviewnya itu rather disappointing. Cuma pasti mereka audience yang udah baca pasti udah encourage mereka buat baca webtoonnya pasti. Dan ini lebih parah ketimbang Tower of God ya. Kalau Tower of God positive reviewnya masih jauh lebih di atas. Kalau dari adaptasi webtoon Tower of God, Noblesse juga sih sebenarnya. Oh, Noblesse paling itu F sih langsung itu. Enggak. Noblesse itu gue langsung F sih itu. Karena terlalu rush productionnya. Ketahuan banget. Tapi kok ya ceritanya masih nyambung. Ceritanya tapi masih ngikutin alur dari webtoonnya bener gitu. Bener. Kagak diras gimana? Oke lah, I'm putting C though. Like it's not better as Tower of God, but it's not like so bad. So I'm gonna see that. I will give a C. Oh yeah, next. Tonikaku Kawaii. Anime yang paling gue benci. Why? Kenapa lu? Kenapa, man? Kenapa? Enggak, bukan yang paling gue benci, cuman sedikit benci aja gitu sih. Entah kenapa. Sedikit benci. Ini like basically like this male main character Yusaki Naza is like lucky little bastard. Enggak, bukan karena laki gitu gimana, tapi gua agak nggak demen aja sama alur ceritanya gitu, meskipun basically it's just slice of life. Because there's no plot and anything. You just watch it when you're tired, and then as just a popcorn entertainment. That's the point of Tonikaku Kawaii. Iya. Yeah, that's the point. So that's why it make it so good. Itu yang bikin gua nggak demen. Itu yang bikin lu nggak demen. Tapi lu demen mana nih? Lu demen Majono Tabi-Tabi. Itu juga popcorn entertainment. Itu slice of life. Kan gue bilang tadi, gue Majono Tabi-Tabi itu yang kayak pokoknya anime yang alurnya ceritanya kayak begitu gitu, itu baru pertama kali gue nonton. Okay, so what about Eizouken is different. Let's see. Okay, Sobali is also different. But the point is like why do you like it? I liked it. You like it, I don't like it, man. Yeah, but okay, so we're gonna compromise here. We're gonna put it in B though. We're gonna compromise it. So, okay. Next. Uzaki-chan. Gua kalau anime kayak teasing itu udah pasti slice of life sih. I drop it on episode 10 though, and it's not gonna work for me. Like, actually kalau lu nggak suka sama si cewek ini, you're not gonna love the show.
Iya emang. Ya. Jangankan ini yang kata Takagi-san aja gua kagak nonton. Takagi-san dia nggak ecchi, makanya itu good. Enggak. Karena dia nggak ecchi, makanya itu good. Itu Itu gua beneran jatuhnya lebih ke wholesome. nggak demen gua. Nggak demen ya. Tapi Takagi itu bener-bener sukses gara-gara emang itu wholesome dan safe, like kayak target audiensnya bener-bener buat emang yang lebih muda gitu. Jadi makanya itu lebih sukses ketimbang Uzaki ditambahin ecchi, orang langsung gak suka. Oke, Ozaki F-rank setuju banget. Oke, last but not least, Yesterday wa Utate. Do you watch it? Ini kalau ini meskipun gue nonton, gue sering liatin spoilernya, sering banget gitu. Sering banget. Gue kayak lu tadi ya, pengen naruh di S, cuman karena ada yang kurang gue pengennya di A gitu. Oh, oke. Actually, I'm gonna put it even worse though. but again, kayak ini kayak jatuhnya kayak drama yang bener-bener kayak mild banget, bener-bener inoffensive, bener-bener gak ada plot climax-nya sama sekali. Tapi lu kayak emang kalau mau ngerti gini, kadang lu emang harus berpikir layaknya seorang dewasa sih. Iya. Emang ini bener-bener anime ini bener-bener mengajarkan filosofi sih. Yap, filosofi banget. Itu nilai plusnya buat gua. Makanya gua pengen taruh di B atau C, tapi gara-gara itu gua taruh di A aja dah. I'm give it a justice to everyone. Okay, so yeah. Okay, finally we're done here. So look at in the S rank, we have 6 series. Okay, gila S ranknya ini semuanya sequel semua ya. Dominasinya sequel semua. Sedangkan di A rank, Decadence gue bener-bener rekomend ke kalian. Terus sama ya Dorohedoro, Eizouken, Great Pretender, ID Invaded, Jujutsu Kaisen, Kakushigoto, Kami-sama ni Natai. Ini despite all of hate, tapi gue masih tetap masukin A rank. Majano Tabi-Tabi, Somali, Yesterday wa Utate, and B, we have Agretsuko, BNA, Akudama Drive, Balance Unlimited, Isekai Quartet. Lu masih salty Isekai Quartet, gue kasih ke B. Santai wae. Oke. Anako-kun, Rental Kanojo, even though it received all the hates, but I'm still give it a justice to put it at a B. And kayak Tower of God kayak di my anime list kayaknya ini ya agak overrated ya. Agak overrated. Iya sih, setuju sih. Iya. Yang justru yang underrated ini Yesterday wa Utate menurut gua. Iya. Aneh. Terus juga Kyokusuiri, oke. Ya, I won't gonna give you S rank for Kyokusuri. I'm sorry, man. So, Tonikaku Kawaii B, and SAO still B, is still good. And and I guess C, in a C we have Fire Force. Kayak terlalu banyak orang nonton, jadi terlalu overrated ya. And then Higurashi, and we have Otome Game Flat. Ini DNF. Udah ditungguin ya, kita mah setia nungguin ya. Tiba-tiba dia bilang nggak jadi. Okay, DNF it deserve the dislike. Darwin's Game, Mahogakuin, Fudeki Gosha, Izukuro Viewers, and Nekopara, Hentai X Zeros, and Uzaki-chan. Yeah, we just don't like it. But ini finally ini kayak gua Mario udah diskusiin ini udah 2 jam. Jadi hopefully ini bukan opini kita lagi, ini fakta guys. Ini fakta udahannya. Cuman karena 2 jam doang. Ya ini bukan opini, ini kita udah discuss 2 jam.
ini harus jadi fakta guys. Ini udah ini it became a law guys. Udah jadi undang-undang ini. Ini nggak boleh ada perdebatan lagi udah. Oke, so yeah, that's it for us. Kita udah dua setengah jam bahkan 2,5 jam menemani kalian ya. Ini thank you banget Rio udah nemenin kita di sini ya. Saya thank you. Saya thank you. Ini kapan-kapan lagi kita bakal ngomongin anime lagi lah. Kayak setiap season gue bakal discuss sih. Cuma kayak ini karena ini udah malam tahun baru jadi kita bikin spesial aja. Kita tinggal gua sebenarnya tinggal nunggu dijemput aja nanti. Oh dijemput, oke hebat. Iya, kan Nanti gua jemput. makan. Ya. Bakar. Iya ya, tunggu dijemput aja. Tunggu dijemput aja. Iya. Okay, but yeah, that's it guys. This is what do you guys think about this list? So let me know in the comments, and if you liked it, please press the like. Buat kalian nggak suka, just lupakan tombol dislike-nya guys. Itu quotes-nya quotes-nya sesepuh kita Akira guys. Quotes-nya Akira itu. So yeah, leave a like, share, and subscribe, and press the bell notification if you want to keep updated with my channel. So until the next live streaming, I will see you guys when I see you guys. Bye bye.